Aamen. See oli üks ilus lugu. Minu meelest on nii kuidagi südant soojendav, kui kõrvalt näed, kuidas inimesed siiralt otsivad Jumalat, nad usaldavad oma suhtes Jumala kätte ja Jumal õnnistab seda. Ja ma isiklikult tunnen ka Siimu ja Helinat ja nad on armsad inimesed ja mul on tegelikult nii hea meel nende üle ja ma lihtsalt ootan siira südamega juba nende pulmapäeva, et näha, kuidas nende rõõm veel suuremaks läheks. Aga nagu Siim ka ütles, et siis selline suhtevalkond, see, et me leiame partneri, kellega abielluda, kellega pere luua, see on selline Jumala poolt loodud elumuster. See on loomulik elukulg, vahet pole, kas inimene on kristlane või mitte. Ja sellepärast see on paljudele kuidagi nii isenesest mõistetav. See, et me peame kuidagi kellegi leidma, me peame astuma siis suhtesse ja abielluma. Kuid kuna see on nii iseenesest mõistetav, siis see üks ohukoht on seal see, et neid teemasid ei mõelda väga põhjalikult läbi. Ja see kogu romantika valdkond on ka üks valdkond, mis väga palju valu seepärast põhjustab, sest et kui me elame seda eluaspekti valesti välja, siis võime kindlad olla, et me saame ka väga palju haiget. Aga ma usun, et just seda enam on oluline, et kristlik kogukond, kristlased usuinimesed selgelt mõistaksid, kuidas kogu seda temaatikat Jumala tahte kohaselt välja elada, kuidas toetada vallalisi inimesi, kuidas toetada abielupaare, kuidas toetada neid, kes on suhet loomas ja kes on suhtes. Et kogudus looks sellise elu terve kultuuri, kus inimesed saaksid ilma hirmudeta oma küsimusi küsida ja nad saaksid ka abi. Kui mõelda nagu piibellikult selle teema peale, võiks siis öelda just selle suhtevaldkonna peale, siis see on üks väga suur väljakutse. Eelmine aasta, kui meil see seeria oli, siis ma jutlustasin abielu teemal ja selle põhjal ma olen juba sellise sügava sõnumi annud, see on internetis saadaval. Aga seepärast ma otsustasin, et see kord ma keskenduks just sellele eelnevale, see, et inimesed astuvad suhtesse ja kihluvad, et kuidas seda piibli tekstidega paremini mõista. Ja see on väljakutse. Sest olema ausad, piiblis sisuliselt puuduvad selle teemakohta tekstid. Sest et kui piibel räägib suhetest, siis üldjuhul, võiks siis isegi öelda tegelikult alati, on räägitud suhetest abielu kontekstis. Piiblis puudub kategooria abielu sellisele välisele suhtele, mis oleks kuidagi tavaline või lubatud või norm. Kõik suhted, mis ei ole abielu suhted, on väga taunitavad, eriti just piiblis. Aga kristlase üks elu eesmärk peaks ikkagi olema elada oma elu Jumala tahte kohaselt ja seda igas elu valdkonnas, kaas arvatud see suhte valdkond. Ning seda enam peaks ikkagi küsima enda käest, kuidas ma saaksin siis elada seda suhte temaatikat Jumala tahte kohaselt välja. Ja ma mõtlesin, et ma arutaksingi natukene siis just kohtamise üle alguses ja siis suhte üle. Et kuidas saaks teoreetiliselt kohtumist või teitimist korraldada piibellikult. Kui me räägime üldiselt teitimisest, siis selline termin nagu kristlik kohtamine. No paljud sellised usukonfessioonid ütlevad, et see on rangelt ebapiibellik, sest asja ei ole olemas. Oleneb jällegi, kuidas me defineerime nõnda nimetatud teitimist. Ilmalik selline vaade või arusam teitimisest on see, et sa oled lihtsalt koos inimesega, sa seod ennast füüsiliselt, romantiliselt, seksuaalselt, ilma, et sa omaksid seal selget abielu eesmärki. No, kui vähegi Jumala tahte järgi elada, siis me peaksime aru saama, et see on väga vale. Et isegi kui inimesed hakkavad kohtama ja astuvad suhtes, nad peaksid kohe mõtestama, et see põhjus, miks ma seda teen, on selleks, et liikuda abielu suunas. Kuid kui me mõtleme natukene laiemalt, me tahes tahtmata saame automaatselt mõelda enda mätotsast, meie kultuurist. Meil on kultuurist teatud sellised normid, tavad ja traditsioonid, kuidas elu korraldatakse. Kuid vahelpeal tasub natuke kaugemale ka vaadata, et kuidas on näiteks inimajalugu välja elanud suhete loomist või abielu teemat. Ja huvitav on see, et see on tegelikult väga suur kontrast sellega, mis näiteks tänapäeval on. Kogu selline tänapäev on arusaam suhete loomisest, see, et inimesed kuidagi lähevad teidile, kohtavad, saavad kokku, loovad suhte ja siis võib olla joovad abieluni. See on selline viimase kuskil 100 aasta nähtus.
eelnevalt laias laastus inimkonna ajaloos sellisel viisil suhteid loodud ei ole. Enamjaolt on suhted loodud kas siis perekondade või vanemate vormistamisel, ehk siis paarid pandi kokku. Ja seal väga tihti ei mänginud selline romantika väga suurt rolli. Tegu oli perekondade turvalisusega ja tihti oli tegu ka poliitiline. See on sellainen moderne nähtus, et kogu suhtevalkond on üle romantiseeritud. Et selline erootiline, liblikat kõhus, kirglik, roosa manna vahuline armastus, see on kõige keskmes. Et see peab juhtima suhet ja armastust. Aga kui küsida, kas see läheb piibliga kokku, siis mina peaks vastama, et ei lähe. Ja üks piibli põhimõte siis suhte loomisel või kohtamisel on see, et suhte suund peaks algusest peale liikuma abielu suunas. See tähendab, et kui sa tahad kellegagi kohtuda romantilisel eesmärgil, siis see motiiv, kaugem motiiv peaks koheselt olema abielu. Ma toon välja ka mõned ühe piibliteksti. Esimese Moosese 2.24. See pärast jätab mees maha oma isa ja ema ning hoiab oma naise poole ja nemad on üks liha. Ja see on see tekst, alustekst, mida kasutatakse just abielu defineerimiseks. Ka Jeesus Uues Testamentis viitab sellele, kui ta räägib abielust. Kui me võrdleme seda lääneliku nõnda nimetatud teitimiskultuuriga, siis üldjuhul on teitimiskultuuris mõte olla niisama koos romantilisel viisil ilma, et sa seal üldse mingit abielulist motiiv hoiaksid. Küsid inimesest, miks sa nagu koos olete? Millal te abielute? Mis asja? Abielu? Me oleme lihtsalt koos. Meil pole mingi plaani abieluda, meil on lihtsalt tore koos olla. Tänapäeval see on norm. Aga piibel asetab seksuaalse vahekorra abielu siseselt väljendamiseks. Need kreeka keeles on selline sõna nagu pornea. Ja see on see sõna, mida kasutatakse abielu välise seksuaalse tegevuse kohta ja Uus Testament kategooriliselt paneb selle pattude nimekirja. Sellisest, et põhjendada, et abielu väline seksuaalne tegevus ei ole Jumala tahte kohaselt õige. Kuid läänelik arusaam sellisest seksuaalsusest on täiesti teissuune. Läänelik arusaam on, et seks, nauding on miski, mida tuleks harrastada hoolimata sellest, et kas sa oled abielus või mitte. Mingis mõttes see on nagu inimiskultuur, inimõigus. Ja ka teitimiskultuuris on väga tavalised sellised ühe öö suhted. Kuid piibelik mõte suhte loomisel peaks olema ikkagi andmine. Efesose 5.25 ütleb nii, mehed, armastage naisi, otse kui Kristus on armastanud kogudust ja loovutanud iseenese tema eest. Loobu enda mugavusest, enda heaolust selleks, et teisele midagi pakkuda, mitte et võtta teise käest midagi. Kuidas saaks siis üks kristlane teitida? Kui nii sõnastada. Esmalt tulebki kindlasti teha motiivid. Miks sa tahad seda teha? Miks sa tahad inimese kokku saada? Ma ütleks nii, et suhe, abielu, kogu see protsess, see on miski, mis peegeldab evangeeliumi. See loob mingisuguse kujutuse selles, kuidas Jumal lunastab ja armastab kogudust. Ja no siin tasukski siis küsida, et kuidas armastab Jumal oma kogudust? Ohvrimeelselt, andvalt. Ja suhte loomisel peaks ka arvestama, et see on tegelikult üks ohver. Sa millegist loobud selleks, et anda teisele midagi. Ma tsiteerin ühte tuntud missionäri Paul Washerit. Minu meelest on öelnud sellised kaunid sõnad abielu kohta. Ta ütleb nii, minu abielu alus on see. Jumal on mind kutsunud tühistamatu kutsega, loovutada oma elu ühe tema tütre jaoks. Mitte kahe, mitte kolme või nelja tütre, vaid ühe. Ja ma usun, et paradoksaalsel kombel see enesest loobumise põhimõte, see on tegelikult see, mis viib inimese suurem õnneli. Jeesus ütleb Matteuse 16.20 nii, kes iganes tahab päästa oma elu, kaotab selle, aga kes iganes kaotab oma elu minu pärast, leiab selle. Nii et esmalt on oluline siis ära tunda enda motiivid.
Ja ma ütleks nii, et kui sa soovid enda kõrvale kaaslast, sest sa usud, et Jumal kutsub sind enda elu kellegile andma, ohvrimeelselt sa loovutad ennast kellegile teisele, siis sa oled õigel teel. Aga kui sa soovid suhet selleks, et lihtsalt oma üksindust peletada, seksi saada, siis sa lood koheselt suhte valele alusele ja ma võin garanteerida, et see hiljem tunned väga suurt valu. Teiseks ma küsiksin või tuleks küsida, et mis on siis abielu eesmärk üldse? Kui piibel paneb nii suurt rõhku abielule, siis peaks ka küsima, et aga mis see abielu eesmärk on? Miks toob Jumal inimesed kokku? Miks on Jumal loonud abielu? Kui jällegi tuua selline läänelik võrdpilt siia, siis läänelik arusaam on see, et abielu on miski, mis loob sinu elule kõrgema tähenduse. Ta kuidagi kingib sulle eksistentsiaalse stabiilsuse ja sa koged rõõmu ja naudingut. Ja see on äärmisel juhul pool tõde. Täielik tõde see kohe kindlasti ei ole. Piibellikult on Jumal olnud abielu selleks, et meest ja naist pühitseda. See tähendab, et meest ja naist muuta Kristuse sarnasemaks. See on see Jumala eesmärk inimesega siin maa peal. Kui inimene pöördub Jeesuse poole, siis hakkab pühitsusprotsess. Ehk siis inimene hakkab järgjärgult muutuma Jeesuse isiku sarnasemaks. Ja pühagi röpetab, et läbi abielu saavad ka inimesed pühitsetud. Ehk siis Jumal kasutab abielu selleks, et inimesi kujundada Jeesuse sarnaseks. Ja oleme ausad, tihti toimub pühitsus läbi raskete olukordade ja raskete hetkede. Aga ma leian, et seda enam on vaja mõista seda tõde abielu kontekstis, sest et üks suur põhjus, miks inimesed lahku lähevad, on see, et läheb keeruliseks. Läheb raskeks, tulevad konfliktid. Ja mõeldakse, et aga kui ma olen õige inimesega koos, siis ei tohiks ju raske olla. Kuid kui sa näed, et need raskused on miskid, mille kaudu Jumal sind muudab, teeb sind armastavamaks inimeseks, ohvrimeelsemaks, alandlikumaks. Ja selle kaudu tegelikult toob Jumal sind ja sinu kaaslast veel lähedasemaks. Siis sa ei vaata nendele raskustele peale, et oh, okei, äkki ma tegin midagi valesti. Vaid sa haarad Jumalast kinni, sa usaldad teda ja sa näed, kuidas sellest tuleb pärast midagi väga kaunist ja ilusat. Ma toon kokkuvõtteks mõned sellised punktid, mis ma ise kirja panin. Ma sõnastaks need, et need punktid on elu terve kohtamise jaoks. Hoiame neid meeles. Esimene. Ära tee oma otsuseid lahus Jumalas. See tuli ka Siimu ja Helina jutust välja. Nad otsisid Jumalat, nad arvestasid Jumalaga. Palveta. Otsi piibellikku nõu. Küsi teiste inimeste käest. Kuidas teie teeksite? Mine oma pastori juurde. Küsi oma pastori käest. Kuule, mis jooki lugu? Ma olen sellest inimest huvitatud. Kas ma tohiksin tema välja kutsuda? Mida ma tegema peaksin? Ja kui te olete suhet loomas, minge koos pastori juurde. Küsige tema käest nõu. Teine mõte. Ära varja oma kohtumisi kohtingupartneriga. Minu meelest on natukene veider, et eriti kohtab seda teemat just nooremate seas, et kuidagi minnakse salaja oma asja tegema. Minu küsimus on, et mida sa varjata tahad? Ma nüüd ei räägi seda, et on vaja kuidagi kantslist või avalikult deklareerida, et näed, mina lähen nüüd selle inimesega välja. Ei, kui ma usun, et peaks olema valmis ka tunnistama, et jah, me käisime väljas ja me oleme üksteist tundma õppimas. Kolmas, kaasa ka vanemaid suhte loomise protsessi. Kohtuge nendega, üksteise vanematega, küsige ka nende nõu, küsige nende õnnistust. Ma usun, et just piibel õpetab seda ka vanemate austamise puhul. Ja üks viis, kuidas me saame vanemad austada, on see, et me hoiame ka oma suhte asjad neile teadavana. Veel üks punkt. Arvestage üksteise ootustega ja tehke need võimalikult kiiresti selgeks. Vahel võib juhtuda ka nii, et inimesed saavad kokku. Üks tuleb just suhte loomise motiivil ja teine lihtsalt niisama jutumärkides chilli. Aga kui need ootused välja ei tule, siis üks pool võib väga haiget saada. Ma nüüd ei räägi, et kohe suht alg peab ütlema, et nii me peame abielluma, vaid tehke selgeks need ootused, mis teil on ja miks te kohtate.
ära karda tunnistada kohtamise vältel, et seal ei paista olevat suhte perspektiivi. Kohtamise eesmärk peaks olema lihtsalt inimest tundma õppida. Sa saad tema kokku ja küsid, kes sa oled. Te õpite üksteist tundma. Ja kui selle protsessi vältel tuleb selgus, et tore inimene, aga ma ei usu, et see abielu on viib, siis see ei ole halb. Muidugi, teatud määral võib see haiget teha. Kui minu soov on, et inimesed ei demoniseeriks teise selle pärast, see on täiesti normaalne, et selline asja juhtub. Ja noh, miski ei takista ikkagi sõprad ja edasi minna. Üks mõte veel. Aseta koheselt seksuaalne tegevus abielu. Mõtesta see koheselt niimoodi. Ära hakkasin arutama, et kui palju ma tohin üle piir ületada, kohe abielu. Sest et siis hakkad keskenduma sellele, et luua seda emotsionaalset lähendust, millest rääkisid ka Siim ja Helina. Ja just enne abielu on oluline luua emotsionaalset lähedust. No mina ütleksin isiklikult nii, et kohtingu faasis või mis viib siis suhte faasi, et selles faasis paar ei tohiks näiteks suudelda. No ma ei hakka dogmaatiliselt seda seisukohta kaitsma, sest et piibel vaikib, aga see on lihtsalt minu isiklik seisukoht. Ja viimane. Tee kindlaks oma motiivid suhte loomisel. Küsi, kas need on kooskõlas pühakirjaga? Või otsid sa lihtsalt omale kaaslat selleks, et oma üksindust peletada. Ja selle osa lõpetuseks tooksime välja siis sellise kokkuvõtva punkti. Et kui sa üldse soovid kellegagi kokku saada, kohtama minna, suhet luua, siis tee seda alles siis, kui sa oled valmis. Ja valmis olek ei tule vanusega. See on ka minu meelest üks suur viga, mida ühiskond üritab õpetada, on kuidagi vanuseliselt asjad ära lahterdatud. Mõni võib olla valmis 15-aastaselt. Ja on ka neid, kes pole valmis isegi 35-aastaselt. Valmisolek ei tule vanusega. Oluline on see, et sa oleksid selgelt, usuliselt kasvamas. Sa oleksid emotsionaalselt terve inimene, nii palju kui see võimalik on. Sa peaksid olema suuteline vastutust võtma teise inimeste eest ja vajadusel ka neid ohvreid, mis sellega kaasneb. Sest kui sa ütled ühele inimesele jah, siis sellega sa ütled ei kõikidele teistele. Ja see on ohver. Aga kui sinul on väga raskeid hingeaavu, mis vajavad kokku lappimist, millega sa peaksid tegelema, või kui sul on mingisugused muud probleemid või sügavad sõltuvused, mis sind kinni hoiavad, siis sa tegelikult ei tohiks veel suhet otsida. Sest kui sa otsid suhet, siis sa otse kui üritad ennast veenda, et see suhe lapib mind kokku. Aga see ei ole kunagi nii. Ainult Jumal suudab meid kokku panna, meid tervena hoida ja meid täielikult õnnelikuks teha. Suhe võib pakkuda ajutiselt sellist tõelist stabiilsust ja rahu, aga see täielik ja tõeline rahu ja stabiilsus tuleb tegelikult Jeesuse tundmisest. Kui sa ei ole selles mõttes terve ja sa otsid teist inimest selleks, et ennast täiendada, siis sa teed endale kahju ja sa teed ka teisele inimesele kahju. Õpi elama õnnelikult ja stabiilselt vallalisena ja kui sa seda suudad, siis oled ka valmis looma suhet teise inimesega. Ma jagan ka mõned mõtted üldiselt suhtefaasi ja kihluse mõtestamise kohta. Kui kogudus on siis kaks inimest, noh, kujutamete, ja nad on ennast tähele pannud, nad on väljas käinud, ja nad soovivad siis luua suhet. Siis sisuliselt sellest hetkest nad võtavad sellise sihi, selge sihi abielu suunas. Et kõik see, mida nad sellele järgnevalt teevad, peaks olema suunatud sellele, et seda suhet viia abieluni. Sellel eesmärgil õpitakse üksteist tundma. Aga ka siis peab tunnistama, kui näiteks suhtajal paar leiab, et nad ikkagi ei soovi abielluda, siis mina usun, et ei ole halb, kui see suhe tühistatakse. Kihlust äärmisel juhul saab veel tühistada ja suhet saab tühistada, aga abielu
see on püsiv surmane. Aga miks peaks näiteks just hoiduma seksuaalvahekorrast enne abielu? See on see suur poleemikat tekitav küsimus. Paljud mõtlevad, et see on nagu kusugune raske ja range piirang. Võtad inimeselt naudingura ja ei luba tal korralikult elu välja elada. Ja siin mõni kuu tagasi üks tore usuvend, minul hea sõber, kirjutas mulle, kes on ka suhtes. Ja ta just kirjutas suure murega, mis läheb selle küsimuse kokku. Sisuliselt tal oli probleem selles, et ta kardab, et ta ei jaksa enam kaua oma neid piire hoida, mis tal on oma kaaslasega. No siis ma küsisin otse, kuidas abiellumise plaanida, kas teil mingid sihid on? Siis ta ütles, et ei ole. Me kuidagi üritame üksteist tundma õppida, aga meil mingit abielulist sihti otseselt ei ole. Ja ma usun, et sealt see suur probleem tegelikult pihta hakkaski. Kui romantiline suhe venib liialt pikaks, siis tahes tahtmat ühel hetkel ei suuda paar enam hormoone talitseda ja on väga suur oht, et langetakse pattu. Ja see ohukoht on ka piibis välja toodud. Näiteks kui Paulus kirjutab Timoteusele, noorele mehele, siis ütleb, põgene noore ea himude eest. Ütleb, põgene nende eest. Ja siis huvitav on öelda, et see sama Paulus ja teised apostlid ütlevad, et seistke vastu kuradile. Kui saatan tuleb su ette, siis seisa ja võitle. Kui himud tulevad, viska relvad maha, põgene. Ka Joosep, vana testamendis oli üks, ütleme siis kangelane, kes sai Egiptus asevalitsejaks. Kui ta oli orjaks võetud Potifari kotta, siis Potifari naine üritas teda ära võrgutada. Ja see ei olnud selline üks hetkeline koht, kus naine ütleb, et nii tule nüüd minuga voodisse, vaid see oli selline süsteemne järjepidev. Ja ühel hetkel, vana testamendi seal loos on ka kirjas, üritas naine Joosepit ära võrgutada ja siis Joosep lihtsalt põgenes. Ta jooksis välja. Ja ma usun, et see tekst ka õpetab seda, et see kiusatus võib olla nii suur, et teinekord parim viis on lihtsalt ära põgeneda ja ära joosta. Me tohiks ala hinnata inimese sellist, ma ütleks, seksuaalset tungi või jõudu. Kui sellega ei tegeleta, kui seda kuidagi kontrolli alla ei saa, siis see võib ühelikel väga palju valu tekitada. Ja noh, seda kinnitab lihtsalt see tõsiesi, et ühed kõige katkisemad inimesed, keda sa oma elus kohata võid, on need, kellel on olnud hästi palju erinevaid seksuaalpartnereid. Jumal on kinkinud seksuaalsus inimesele selleks, et seda välja elada abielu sees, kasvatada paari lähedust. Ja nüüd ma võin öelda midagi veidret, mida ta varem võib-olla kuulnud üle. Jumal on loonud inimese seksuaalsuses selleks, et anda eelmaitset tulevasest taevariigist. Ja ma ei mõtle seda sellises himustavas mõistes, vaid just sellises kontekstis, kus kaks inimest, kes on omale öelnud selge jahi, nad lähevad altarete ja nad lubavad endale pühenduda elu lõpuni ja nad kinnitavad seda seksuaalvahekorraga, siis see on selline suurim nauding, mida inimene võib siin ilmas kogeda ja sellega võime näha sellist pilti, võrdkuju, võrdpilti sellest rõõmust ja õnnest, mida iga usklik kogeb siis, kui Jeesus lõpuks tagasi tuleb ja meid viib Jumala igavesse kuningriiki. Nii et see on väga, väga suur idee, see, et abielu koos seksuaalsusega on võrdpilt Jumala lunastavast plaanist. Ja see pärast, kui inimesed ei ela seda selliselt välja, siis sisuliselt nad valetavad selle kohta, kuidas Jumal armastab oma kogudust. Pühakiri ütleb ka, et kogudus Kristus ihus on Jeesuse pruut. Ja praegusel hetkel, see on väga võimas idee, me saame öelda, et Jeesus on kihlatud. Ta on kihlatud kogudusega. Ja piiblit lugedes näeme ka, et tulevase taevariigi kinnitamiseks kasutatakse ka, mida? Abielu tseremoonia võrdpilti. Nii et mehe ja naise suhtlus, mis viib kihluse ja abieluni, on miski, mis peegeldab meile Jumala lunastavat plaani. Ja vaat see on võimas. Mõned mõtted veel kihlumise kohta. Kuigi kihlumine ei ole täielik abielu, see on nõnda nagu inimene
kes usub Jeesusesse, on siin ilmas, siis ta ei ole veel täielikult Jumala igaveses kuningriigis. Mingis mõttes ta täielikult on, mingis mõttes ta täielikult ei ole. Nõnda aga kihnatud paar, mingis mõttes nad on annud sellise selge jah-sõna üksteisele, avalikult seda deklareerinud, siis nad ei ole veel täielikult abielus. Ja tänapäeva kultuuris tegelikult kihlus nii sügavalt ei mõisteta, aga näiteks juudi kultuuris kihlus mingis mõttes oli sama väärne isegi abieluga. Sest et kui näiteks kihlapaar elas, toetasid abielu nimel koos, et abieluda, ja üks pool ära suri, siis teine pool oli lesk. Et juudi kultuuris kihlus oli ka juriidiline dokument ja kui inimesed tahtsid kihlust lõpetada, siis oli vaja anda lahutuskiri. Seda ütleb ka Matteuse evangeelium, kui Joosep tahtis Maarjast lahutada enne abielu kihlaperioodil. Ja sellest tulenevalt, nõnda nagu ka Siim ja Helina tegelikult mainisid, on kihlus miski, millest tegelikult ei tohiks taganeda. See on ka teatud selline kindel jah ja loob suhtes sellise turvatsooni, kus paar on selgelt öelnud, meie ütleme üksteisele jah, meie tahame abielluda ja napanevad paika pulma kuupäeva ja tegelevad sellega, et abielluda. Ma toon ka siin kokkuvõtteks mõned sellised olulised punktid suhte ja kihluse mõtestamise jaoks. Ja esimene punkt on sama, mis eelmises mõttes. Usalda oma suhte asjad Jumala kätte. Otsi suhte ja kihluse ajal Jumala tahet, palveta, küsi nõu ja loe pühakirja. Kui sa tahad elada seda eluvaldkonda Jumala tahte kohaselt, siis otsi piibelliku nõu, otsi Jumala tahet, loe pühakirja. Ja suhe, kui inimesed on sellise jah-sõna üksteisele öelnud, et nad tahavad liikuda abielu suunas, nad on paar, siis tuleks kohe võtta siht abielu suunas ja küsida, et millal me siis kihlume? Millal me saame selle selguse, et me tahame täielikult üksteisele pühenduda? Kohe see peaks olema siht abielu suunas. Kolmas mõte on see, et ei ole vale katkestada suhet, kui sa oled selgelt näinud, et see ei vii abieluni. Suhteperiood on selleks, et lihtsalt üksteist tundma õppida. Mitte selleks, et enda seksuaalsust avastada, igasugu asju üle proovida või koos elada, selleks, et kuidagi testida, kas sobim üksteisele. See on aeg, kus emotsionaalselt üksteisega lähedasemaks saada ja hinnata selle kaudu sobivust. Ja kihlus. See on sisuliselt selline kindel jah abiellumiseks. Kuigi haruldastel juhtudel tõesti kihlused katkevad, siis ei ole see patt selliselt nagu lahutus on patt. Jah, see on traagika, aga piibellikult ei saaks öelda, et kihla paar, kes katkestab oma kihluse, teeks pattu. Kuid ikkagi sellest hoolimata on kihlus üks kindel jah abiellumiseks. Nõnda nagu ka kogu Jumal vaatab inimese peale siin ilmas, päästab tema, ütleb, et sina oled nüüd minu oma, siis pühakirja ütleb, et mitte miski ei saa meid eemaldada Jumala armastusest, mis on Kristuses Jeesuses. Ja kui me võtame lunastuse kui võrdpildi ka siia kõrvale, siis me peaksime ütlema, et kihlus ei tohiks ka sellisel viisil katkeda. Teeme kokkuvõtte. Jumal on siis loonud inimese meheks ja naiseks. Ning mehe ja naise üks selline elumuster on, et nad tulevad kokku, õpivad tunnu üksteist, abielluvad ja loovad pere. See on inimelude üks selliseid suurimaid ja mõjuvõimsamaid valdkondi ja seepärast võib see pakkuda meile väga suurt rõõmu, aga samas võib teha ka väga, väga palju haiget. Ja kuna see on selline suur aspekt meie eludes, siis on oluline, et me need otsused teeksime Jumalaga koos ja Jumala tahte kohaselt. Ning seepärast ma kutsun teid üles ka juba vallaliste inimestena palvetama tulevaste abikaasade pärast. Mina tegin seda aastaid enne, kui ma kohtusin oma armsa kihlatu Marisega. Ma palusin, et Jumal mind ette valmistaks. Ja seda peaks igaüks tegema. Valmistage ennast ette.
Loe pühakirja, õpi tundma Jumalat, küsi, mis on Jumala tahe, mis on minu roll abielus, kui ma olen mees, mis on minu roll abielus, kui ma olen naine, mis on minu vastutus, kuidas ma saan piibelikult vastutusest, mis moodi see välja näeb, küsi neid küsimusi enda käest, tegele nende asjadega. Ja piibel on see, mis õpetab meid, kasvatab meid ja sealt me saame need vastused kätte. Kuid lõppkokkuvõtteks me peame ikka kausalt tõdema, et kõige ideaalsemates tingimustes me teeme vigu. Meil võib olla selline selge siht abielu suunas, me teame täpselt, mida meilt oodatakse, me oleme sügavalt tegelenud endaga, meie mineviku haavade asjadega, me saame ümberringi inimeste tunnistusest kuulda, et me oleme emotsionaalselt terved ja stabiilsed, eeskujulikud, aga ka sellises olukorras me teeme vigu. Seni, kuni me siin ilmas oleme, me oleme patused, meil tulevad nõrkusetked, me tüdime, me väsime, uued raskused võivad tulla, ettearvamatused võivad tulla, nagu näiteks kogu see olukord Eestis praegu, mitte keegi oskab planeerida selleks, see lihtsalt tuli. Ja elu on teinekord selline keeruline ja raske. Ja suhte puhul ka, sa võid tegelikult kindel olla, et varem või hiljem mingis aspektis sa tunned kas tüdimust või pettumust. Aga kui kogu sinu lootus, sinu selline eksistentsiaalne pidepunkt seisneb selles, et sa abielluksid õige inimesega, siis sa valmistad endale teed väga suureks pettumuseks, sest täielikult õiget inimest ei ole mitte kellegi jaoks olemas. See on müüt. Me kõik oleme patused isekad ning kui sa tood kokku kaks patust isekat inimest, siis sealt tuleb lihtsalt üks suurem patu isekuse hunnik. Aga kui sinu lootus on Jeesuse peal, sinu eksistentsiaalne pidepunkt on sinu täielik lootus Jeesuse tehtud tööle ja tema ülestõusmisele. Siis ei pettu sa kunagi. Muidugi, haiget me saame kõik. Tüdineme me kõik. Aga kui meil ootus on täielikult Kristuse peal, siis lõplikult ei saa meid mitte kui miski hävitada. Ja kui meil ootus on täielikult Kristuse peal, siis saame me ka paremini ennast kellegile teisele anda. Sest kui meie eeskujuks on Jeesus, kes andis kõik selleks, et meid armastada, et meile anda elu, et meid enda juurde tõmmata, siis kui palju enam peaksime meie seda teiste jaoks tegema. Eriti elavaks muutub see siis, kui me loeme ka Vana Testamenti, kuidas Iisrael, kes mingis mõttes võiks öelda, et on selline koguduse pruudi võrdpilt seal. Iisrael hoorab seal teiste jumalatega ja jookseb Jumala juurest ära, aga mida teeb Jumal? Ikka jälle ütleb, et tulge tagasi, tulge tagasi, tulge minu juurde. Ma võtan teid ikka vastu, ma armastan teid. Ja selliselt armastab Jumal oma kogudust. Selliselt peaksime meie oma kaaslast armastama. Aga seda me saame teha ainult siis, kui meie lootus on Jeesuse peal. Meie patt on ristil ja me usume, et Jeesus on Issand. Ma olen lõpetuseks Filippi kirjast, mõned sõnad Filippi 2, 5 kuni 11, siis ma palvetan. Need on sõnad Jeesusest. Mõtelge ise enestes seda sama, mida Kristuses Jeesuses, kes olles Jumala kuju, ei arvanud osaks olla Jumalaga võrdne, vaid loobus ise enese olust võttes orja kuju, saades inimese sarnaseks ja ta leiti välimuselt inimesena. Ta alandas ise ennast, saades kuulekaks surmani, pealegi risti surmani. See pärast on Jumal tõstnud ta kõrgemaks kõrgest ja annetanud talle selle nime, mis on üle iga nime, et Jeesuse nimes nõtkuks iga põlv nii taevas, kui maa peal, kui maa all, ja et iga keel tunnistaks Jeesus Kristus on Issand, Jumala Isa kirkuseks. Aamen. Ma palvetan. Ja taevane, sa aitäh sulle, et sa oled jätnud meil enda sõna ja selles me leiame sinu tahte ja sellised juhised eluks. Ma palun, et selle sõnumi kaudu sa võiksid ka õpetada inimesi paremini juhtima enda suhteid elus.
aga et nad eelkõige loodaksid Jeesus sinu peale. Palun aita ka minu seda veel rohkem teha. Palun aita, kui sina ei aita, siis me teame, et me kukume ja me ei saa enam püsti. Ja kui sina oled meie kõrval, siis sa tõstad meid püsti. Sa kingid meile lootuse, igavese lootuse, mida ei saa mitte miski purustada. Palun hoia meid alandlikena. Aita meil olla ohvrimeelsed, aita meil olla nagu sina olid. Nagu sina said vaeseks meie pärast. Aita ka meil olla sellise ohvrimeelsusega, selliselt andvad, et me loobume ise enese heaolust selleks, et armastada kedagi teist. Aga teha seda kõiki, Issand Jeesus, sinu auks ja sinu kiituseks. Aamen.